Oke Rifki, siap. Rifki, action. Oke, kembali lagi. Cut lagi. Apa pada problem? Nama acara kita adalah Arcade Killer. Oke, di sini ada Big Cannon. Saya akan mengasih tahu bagaimana cara menghack benda ini. Pertama, kita harus tekan ini 3 detik. 2, 3. Oke, habis itu tekan ini. 2, 2, 3. Terus satu lagi yang paling penting adalah harus merasakan dan katakan dalam hati, I want this. Aku mau ini, bilang dalam hati. Setelah Anda ucapkan dalam hati, kita mulai permainan. Oke. Ya, mudah kan? Lakukan seperti itu dan percayalah Anda akan menang. Lihat itu angkanya berapa? Lihat tuh, 47. Permainan ini terlalu mudah bagi saya. Saya nggak mau main lagi. Kita cari permainan yang lain. Let's go. Oke. Begitu mudahnya permainan di sini. Sekarang kita bisa tahu bagaimana cara main Dino Time. Cheat yang paling baru lagi, ini harus dicoba sama kalian semua, oke? Pertama-tama sebelum main, kita tekan dulu dengan cheat saya ya. Lihat bagus-bagus. Enggak, udah buka. Oke. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oke? Itu cheatnya. Dan kemudian halus layarnya, bilang katakan, aku mau ini. Dalam hati, kuat-kuat katakan, aku mau ini. Ini bukan lelecon ya, ini betulan. Kalau nggak percaya, kalian coba di tempat mana. Oke, kita mulai ya. So easy bro, so easy. Terlalu mudah bagi kita, cari permainan yang lain, oke? Terlalu gampang. Easy, so easy. Ya, di sana lagi sore itu. Dengan tips yang sama, saya akan berhasil. Say, I want this. Terus 3, I want this. Gak usah ketawa. Itu easy. Terlalu mudah bagi saya. Gunakan trik yang saya tadi pakai untuk semua permainan. Kita yang lain, kita cari lagi yang lain. Ini mudah kali, Cok. Besar kali loh banget. Dan jackpotnya 100 pula itu. Sebenarnya aku udah dapat ilmunya, tapi nggak salah. Silakan. Ini asisten saya, namanya nggak lagi tuh. Cuma ini nggak ada nih. Nggak ada lagi tuh. Nah, sekarang saya akan menyuruh kameramen saya untuk menggunakan hacker saya. Silakan coba, mau ya, Cok? Boleh, saya coba ya. Jadi belum pernah bermain ini sama sekali, dia baru first time ya. Tapi kita coba lah. Hack saya ini sangat luar biasa. Nggak bisa. Wah, ternyata rusak. Bukan keberuntungan kamu. Kita coba Dino Time mau. Ini tadi bagaimana? Elus-elus tadi ya, ingat ya. Tekan ini. Ini dulu. Harus ini dulu.
Katakan dalam hati. Saya pingin. Coba, tapi Oke. Lihat. Don't play this shit. Ekspresif. Berhasil bukan teknik saya? Nah, sekali. Ikuti teknik saya. Pasti semua akan berhasil seperti saya. let's go. Aku rasa permainan kita sudah siap. Dan semua permainan judi di sini udah siap. Ya, lihat ini anggota saya. Anggota. Hei, gimana? Oh, ampuh tekniknya, ampuh sekali. Ini adalah pesta kemenangan karena terlalu mudah permainan di sini. Dia kayak asistennya terhina dalam hati ya, Dok. Anjing gitu. Anjing udah awak yang nyupirin gitu. Ya. Saya ingin ini. Asisten. Oke. Saya ingin ini. Udah itu, udah. Oke. Kita harus pakai tenaga dalam. New record. Asisten. Outro dulu. Kayaknya permainan kita sudah selesai. Terlalu mudah permainan di sini. Jangan main di sini karena terlalu mudah di sini. Get out.